Choć jak był festynie niemocny, pokludziłeś się jeszcze na te wywołane targi poznańskie w czerwcu. Musiałeś, bo kiedyby nie pojechał, łapnąłby mnie można herszlak tuplowany. Nie skorzy we wrześniu posłali ci mnie na bez 3 tygodnie do pana Ziętkowego sanatorium we Ustroju. Wiecie, Rudkowie, dopiero w ten czas poszłeś po rozum do głowy, telajno, coch nie zmiarkował, że to ci jest tak daleko. Wyleźli cygarety, whisky, barangi do szaroka, no takoch miał robota. Tela, moja Elza do sucho, a tam fliga w tym sanatorium hobydlotych w tożynatej wiejskiej we Warszawie mają. No i mocka szpacerów dla zdrowia i co by ściepnąć ze basiska, bo kiech ustał kurzyć, przybrojek ci na wodze chyba ze 20 pora kilo. Ten mój szpacer ciągnął od tego sanatorium, od tego szlifu na spadzie równicy we Ustroniu zawodził do centrum. Jak się w to dobrze obyrknął, to mógł zachoczyć opora szykownicy, szyków, kaczmów albo birsztubów. Że co? Że wykludzie się do Ustronia, co by się frygować, kuriować. A w to powiedział, że jednego sznapsa po tych wszystkich zabiegach nie zaszluknąć. Nie gadałby o tym, kejby nie cudzy. Natrafiłeś ci na niego, cylnyli się we jakich wylazował ze szprech cimra szykownisty i szwarnej doktorki, kiedy chopa Czecha znowu jeszcze ze Ostrawy. Przywitał się ze mną, choby my się znali od starego pierwy. Ze 2-3 dni nie skorzy trafił go, bo jakiś ci tam kaczmie. Nadrzyj stany, bo jak Messerschmitt wśród udawał, co mnie nie zna, ale po jakimś łokamżyku pewnikiem się kapnął, że go też poznał, ozwał się kumie. No i co? Przesarasza doktorka powiedziała, i że możemy się śluknąć po jednym sznapsie przed obiadem. Ja miarkuję, ale ona powiedziała, co to ma być jeden no sznap, a wyście panoczku wyduldali najmniej ze 2 halby. A co? Jeśli wy, panie Ojgiel, myślicie, co ja ino do jednego doktora chodzę? Pora nimi się nie spichli, a że ci go trafił w restaurancie, kaj szło się obsztalować szykownisto szczubiołka we gemizach. Cudzy już tam siedział, dalszy nie wiedział, jak się mianuje, ale jeszcze nie tak fest naprany. Chociaż deszko już tam pod Mycką miała, na tyszu stała flaszeczka jakiegoś cudzego, można francuskiego wina. Jeszcze dobrze nie badnął, jeśli jest jakiś ich frajny tysz, jakiś ich plac do mnie, a on kiwnął ręką i napytał mnie do jego tysza. Coś ich tam obszalał, a on napocznął swoja rejda. Wiedzą moi, panie Ojgen, nie godzi się, co by życie było ino rajzum do grobu, w której celem jest dosmycenie do ostatka gryfnistych i dobrze zachowanych, łobstonych ze zwłoków. Człowiek do ostatka swojego żywobycia powinien dokulać się ze lampusem Chardonnay, albo chociaż sztamplą Johnny Walkera, Black Label we jednej kracy, tabulką szokolady we drugiej, naprany we 4 dupy i ozdzierać się na cołki Carpenter. Ale ci była jazda! Co miał odpowiedzieć? Nic, Bartkoweczko, jak ta moja szczuka podektorek na Ustrów. Więcej, że go już nie widział tam w tej wyrychtowanej bez naszego starego Jorga, bez jenerowa Ziętka miejscowości. Jakie już kiedyś godą zajmuje się ty, że se we werku goszczeniem wszystkich cudzych kuntmanów i bezuchantów ze skamraconych ze naszą hutą kościuszko werków. Mieliśmy ale jeden taki werk we madziarskim mieście Ozd, we tamesznym powiecie Borsot Abajnuj Zemplen nad rzeką Hangony, blank przyszweli ze Słowacją. Mianował się ten werk Ozdi Kochaszati Urzemek. Godą o tym tela, bo chyba w 1993 roku, że ci tam na tako Dienstreisa się wykludził. Madziarskie kamraty pokazali mi wszystko, co tam było do pokazania i uroz we jednym fajnistym ich szynku, kaj mi mieli wróz wieczerzać, w karowołek ci się na cudzego.
On sztyzmiał w czymś taką fresach, oby cięgiem na gównogawcu. Pokazało się, co on ci też już się skamracił ze moimi uherskimi kontmanami. No i te moje Madziary, dokupy ze Polokiem dolmeczrym, w który się tam ułożynił, byli nauczone, jak to my poradzili i gościć u nas we Chorzowie. I bez tuż też łocu człowiek się rącz, ino napocznuł się szarok, keino widniało, znaczy się o drugi popołudniu. Ja nie chichracie samino, ale się legnął do pryka, tak jakoś kole 12 we południe. Cudzego już zaś nika i nie było, a te moje madziarskie ramraty blanknie poradzili mi żyknąć, jak tyż się on do ostatka mianuje. Uważali go za inżyniera, ale... Wiecie, życie to jest blankoby teatralno garderoba. Co i roz wlazujemy rań i pasujemy roztomajte przyłodzenie. Wszystkie te kostiumy, ancugi, po niekiedy na to, co by znojść ten richtyczny, zetwoną to i bezsołkie życie. Można podanie było i śnim, nie miarkuja.